off now. Why di rain haffi fall come like a mi lucky day today? Road. Likkle bwoy, wah yuh want wid mi? Yuh look nice. Mi like yuh brownness, yuh brownness catch mi eye. Mi like yuh. Yuh want mi call mi husband to yuh? Yuh nuh haffi call yuh husband, rain a fall, yuh nah go come out now and catch cold. Really? God know. Yuh out a order. How yuh think out a order? Mi nuh bring up no sex, mi just touch off yuh hand so. Yuh know dat is assault and yuh can ketch trouble for it. Yeah, what kind a trouble mi a go ketch? Wah yuh mean? Mi can report yuh to di police. And mi can tell dem seh yuh did a gi mi talk first. But see yah, why yuh waan so out a order and bright? Yuh look a young generation, unu love old elder woman too much. Out a order. Look yuh size. A woman like yuh, mi want fi teach mi right. Eh. Mi nuh want di likkle young girl yah. Really? Di young girl just tek yuh money. Mi nuh want to, yuh old enough coulda be mi, old enough coulda be yuh mother, and yuh coulda be mi son. Yuh must have respect. Yuh a big machine slap. And dat a weh yuh have manners and respect. Yuh can't even talk properly, but yuh deh look woman. Out a order. Talking man. Young likkle bwoy like yuh not even pop out a eggshell good yet, but yuh deh look woman. Mi name Stammer. I must see some likkle books or yuh deh look. Or somebody fi nyam out or something. Mi nuh have money, yo. Mi nuh have money. If a money yuh want, a money yuh wi get. Money, no problem. I must find out who yuh people dem is. I go mek a report to dem bout yuh. Yuh too bright and out a order. Yuh must have respect fi yuh elders. A big married woman like mi, yuh a put argument. Yuh nuh hear bout Bill Gates? Bill Gates a mi daddy. So wah yuh a do yah so? A pass mi a pass, second time mi see yuh, mi seh mi a stop a gi yuh a one talk. Well, mi haffi go see Mister Bill Gates bout yuh. Mi haffi go report dis bout yuh. Yuh fi have manners. Mi waan know if dem never teach yuh fi have manners and respect fi yuh elders. Yeah, dem teach mi manners, but when mi see nice man, mi haffi talk mi mind, 'cause mi nuh want dead within a mi heart. And yuh toe to toe wid mi wid di argument, dat is how yuh bright. Mommy, a yuh fi talk, yuh know. Yuh can't even chat good, but yuh deh look woman. Out a order and bright. Yuh fi have manners and respect. Dat is rude. No, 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 no worry bout chatting. But no worry bout dat. But look pon di likkle man doing. Likkle man, good morning, man inside there. Really? Yeah, come to yuh. Hey! Yuh got yuh profile, better than him. Better than him. Who know if a young bwoy bright and out a order, man? Out a order, di hell no. So look like unu wi deh wid all unu granny too. No, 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 mi nah go so far. No, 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 no. Then how old yuh think mi is? How old yuh is? Yuh about 56 years old. And how old yuh is? 25. Imagine dat. And yuh a look yuh grandmother. Eh? Imagine dat. If a age yuh a look pon, age nuh really matter. But yuh can't even talk good, but yuh deh look woman. Brighty. Let mi ketch yuh now and walk from mi so. Yuh fi siddung inna yuh, get inna character. Siddung and do wah yuh a do. Same way. Yes. No, back inna yuh ass ear. Do wah yuh deh do same way. So, Shorty, mek mi ask yuh a question. Yuh hear man foot and him reach all di way up yah so, yuh nuh have no intention fi get up? I'm a laugh, yuh know. I think I laugh. No, 'cause mi mind a deh pon it. Yeah, yeah, mind, yeah, mind deh. Yuh suppose stop mek di man see di ting, him walk a time. Every time. Same ting yuh do a while ago, yuh a do. Yuh cyaan look pon him, yuh cyaan look round so like seh a man a walk come, a man a walk a come. It rough pon yuh. Hello. Alright. So yuh did look pon him how long first before yuh actually... How mi go do di part a now, Donovan? Mi want di part a spicy. Likkle pickney see big man and nuh want di part. This a man a supposed to actually a look pon him and deh wonder, what this a likkle pickney deh call mi for? Mm-hmm. Yuh know dem kinda way deh? Yeah. So likkle pickney, yuh know likkle pickney, weh yuh call mi for? Yeah, I go go to him. Yeah, don't move from your territory and go to him. Yuh feel like a prison, mi want go fi yuh. Like, hello. Yuh know, operate like a one likkle pickney. Prison, mi want go to yuh. Yeah, yeah, yeah. Yuh understand? Yes. Alright. Back. Eh? Yeah, yuh have to go start back over that. Yuh nuh have to go far. That's right, that's all. Wait, let me make sure I say. Turn back round now. Yuh need to go back. So, I don't know, yeah. Yeah, go time him. Hello. A prison mi want go to yuh? No. Yuh see a likkle pickney? No. Wait. Which side? Can you see me? Don't watch the press. But mi still like yuh though. Mi go a shop over deh so. But see yah, mi nuh know weh yuh mother and yuh father a teach a yuh yard. Mi mek yuh come out a look big man. Yuh nuh know seh a big man. Yuh nuh know big man from a likkle bwoy. Mi stop look big man. Mi nuh see mi mother do nothing, but mi still like yuh. Still like mi. Likkle age, mi a go a shop over deh so. No, mi like big man, mi can't stand up and talk to mi. Why? Come, mi like yuh. Why yuh move so? Like mi? Mi like yuh. Go home to yuh mother, mek yuh mother teach yuh some more about di street and about big man and likkle girl. Mi mother teach mi already. Yuh mother teach yuh already? Yes. Mi nah go a prison fi yuh, man. Why shop over here, bro? Come here. Why yuh move so wild? I'm moving wild. Because stay with you and touch it to you a little bit. Yeah. No, I need to go to shop and big man. You are a little girl. Need to start bust breast. You looking man. I don't need to go in this. This is too far. You going too far. What you looking at camera for? Mi looking at shit. Start back from this and seh, listen to mi, mi nah, don't mek mi have, who are your parents dem? I nuh mek mi have to have nothing out here, my girl. Come like seh yuh want go inna di dream this evening. Leave mi alone. Oh, yeah, yuh afraid, like yuh afraid a woman, yuh know. Sorry. Oh, what? Mi want yuh fi, good evening. Want yuh fi rush her. I'm turn up so serious. Yes, and stop looking at camera. Don't look for me. Ready. Mi nuh know who a fi yuh parents dem, yuh know. Mi mek yuh still insist seh yuh look mi, yuh know. Mi still like yuh. Still like mi, mi put yuh over deh so inna jail. Gwaan, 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 gwaan home, gwaan home, put yuh inna jail over deh so. Mi waan stay with yuh. Put yuh inna jail over deh so. Mi waan stay with yuh. Mi like yuh. Yeah, mi. Yes. Put yuh inna jail over deh. Gwaan home. Maybe yuh have all the business. Mi like yuh same way. And yuh move like yuh wild. Yuh nuh like woman? No, mi nuh like woman. Why? Big woman mi like, yuh a likkle pickney. Okay. Mi go a shop. Mi a come. Mi seh a come with yuh. Mi like yuh. Alright. Look how long man a seh. That's a wrap. No, sir. Cho. Cho, man. Shorty, ready, yuh know, come do yuh thing nuh, man. Yeah, we hold up every time. Ready now. How over deh seh yuh deh? Right there, so. Yuh ready fi walk back inna yuh frame? Yuh love yuh teeth dem? Yeah, I mean, know yuh want dem stay inna yuh head, nuh true? Alright. Same way yuh supposed to operate. Yuh a talk to him and yuh deh pon it like a idiot. A so mi did want, mi nuh know what happen to yuh now. A dat mi did want di whole time. Yuh know, yuh just come, get inna character and kill off yuh teeth. Camera. Come, action. Hello. Hello. How are you? I'm fine. Mi like yuh, yuh know. Yuh like mi? Yeah. Yuh know, yuh a likkle girl. Really? No, mi nuh waan go a prison. Yuh nah go a prison? No, mi nuh waan go a prison. How come yuh go go a prison? Yuh underage. No. How old are you? I'm 13. 13? Yes. No, yuh haffi be 20. No, mi just 13 years old. Mi a big man. Mi a 30. Why? Yuh nuh know seh likkle pickney love big man? No. Yeah. Mi don't like likkle boy. No, mi like big woman. Mi like big woman. Mi like when dem big, big inna body, no. I mean, why? Yuh nuh see mi a big man. Yuh can manage big thing. Yeah. Yeah. Mi like. Then I go a prison. Let mi ask unu a question. Now, who a go walk unu down every minute? Unu deh deh walk and deh tek, yuh know, so unu deh walk and deh chat and so unu just a go away fi run back on unu. It's not easy. Come. Mi like big man. Big man? Yeah. No, not a big man. Why? Mi nuh waan go a prison fi no likkle girl. Yuh nah go no prison. Why? Just, mi mother nah go know. Yuh mother nah go know? No. Mi nuh know bout dat, a big woman mi like. Sometimes yuh fi a likkle pickney too. No, mi nuh want. Like mi. Like yuh. Yes. Why? Yuh nuh see yuh likkle. Mi even start buss breast yet and anyway. No, then yuh waan look, man. That. Mi even breast yet start look. Mi nuh want no likkle pickney. Mi even breast yet even start look. Why? Breast have a taste. Anybody? Big woman a my, big woman have a taste. Big woman. Big man have a taste. Why? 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 Dat deh pon mi BTS, yuh know, dat nah come off. Dat sound good. Dat deh pon mi BTS, dat nah come off. People to subscribe and share the notification bell. This a Fleming Day nice. Big woman taste nice. Why? No, big woman, big, no. You? A yuh seh it, yuh know? A yuh seh it. A yuh, no, a yuh seh it. A yuh seh it, sir. Yeah, so fix up an argument. Lips taste nice. Fix up an argument, yuh know. Brown man don't go those place. So, yuh don't see, mi nah laugh and a palava. Yeah, yes, we don't know see. Alright. Rough. Why else? Mi a mek unu walk down deh so, 'cause Wait. A man a nuh easy, bro, man a nuh easy, a man a di dog. Oopsie. Mi nuh even start finish, mi nuh even finish shoot, yuh know. So tell dem now. Where the website name? Where the new channel? Where channel name? Tell the people where the channel name. The new channel is. No, big, no, yuh nah talk to the people with manners, no. Talk to the people with more manners. Good afternoon. I'm sorry. What time now? Evening, about in the afternoon. Nah, nah, about after 3 now. Mi nuh even know what time. Time pass skin. Good evening, guys. Sorry for how I am looking at the moment. We are doing a new channel. We're making a new channel actually, and it's called K&K Entertainment. Yep. The last channel we had, it got flagged and all of that for what reason I don't really know. But now we're gonna start a new channel. by the name of K&K Entertainment. So please go over there and subscribe. Yuh done know how di ting set already. We're gonna hit you with love, entertainment, and everything that is necessary. All right, guys? Mwah. Big up K&K Entertainment. Right deh so. Yuh know what? Yuh waan know who seh dat deh? Just go over there and check it out and yuh know who seh dat. One love. Peace. Hi. How are you? Fine. Wah laugh deh? Mi nuh understand. Yeah, dis a conversation and start funny. So boss man see dis likkle pickney come in seh hi. How are, I'm fine. So when I turn up deh, hi. Where is that conversation? And him a go seh him like mi. No. How di man fi tell yuh seh him like yuh? When a him a di big man and a yuh a di likkle pickney. Yuh nuh understand. Oh Lord. Alright, come. That's it. Perfect. Action. Hello. Hello. Wah gwaan? Yeah, I know. Yuh know seh mi like yuh. No, mi nuh like likkle pickney. Why? No, mi nuh waan go a prison. Yuh nah go go a prison. Why? Mi nuh waan go a prison fi no likkle pickney. Mi nah go tell nobody. Nah go tell nobody? No. No, mi a go over here so. Come back. No, mi nuh waan go a prison. No. No, wait, mi a go over here so. Mi a go a shop. Oh. Go a shop. Oh, sorry, none a dat never did a video. Wrong. Because it never did fi video, that's why.